Assamese alamthe ke nelitum aphan nangpi nangne. Nelitum aphrang pen la Ingraji alam, Roman script abangsi pidover nangji pu abangsi nelitum chesonglo. Assamese alamthe ke nelitum aphan nangpi nangne. Nelitum aphrang pen la Ingraji alam, Roman script abangsi pidover nangji pu abangsi nelitum chesonglo. Nelitum chesong pon nangkok athe ke lahelo. Non Karbi Anglong ke, Karbi Anglong chepelo, Karbi Anglong lapen Dima Hasao ke Assamese alamsi officially abangke dengpon nangkok pusi Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma alangli ningje pon. Laso alamthe ke lake isi itum akhei aphan, inglong akhei aphan isi kaphere meme. Athema ilitum chinilo. Karbi Anglong arat, mate inglong arat ke 99% inglong akhei atum ke Assamese alam ke ningje pame thekthe. Kaningje pame thekthe chot kali. Tok ta tok thekthe. Lang ta lang thekthe. Atum si ko. Laso ajoine si ilitum 1960 aningkan malom bodi. 1960 aningkan malom itum Karbi Anglong arat thurpak pen. Hala suta non ason athaksi Assamese language nang-impose. Lasi nelitum ke Assamese language nangne pu ajoine si alangtum chesonglo. Laso kachesong ahiring tangrak pen ajoksi hala sut itum isi ketheduk, isi achievement ke itum longlo. Lake lahelo itum kehang abangke Roman script. Assam sorkar abangke Assamese alamsi ningje nangji, o nangji pusi nangpulo. Sa hala sut kachesong ajoine si itum asong jap pen kachesong ajoine si pini arni itum Roman script pen itum en longlo. Use pon longlo itum. School of standard ba itum official pen lasi itum en pon longlo. Lasi non abangke laso alam abangke Assam asor chini pame. Chini pame tano intentionally itum aphan Assamese language angkung nang-impose pu abangke kopi aphan lake. Athe abangke lahelo, itum Karbi mate inglong akhei atum itum identity nangpavirji aphan. Athe itum lo jongsi tok thelo pulote itum apurkimo ke itum chetong thelo kedi. Tapi itum identity, itum culture, ason tin ta itum aphan nangpavirdetji aphansi alangtum kam keklem. Athe chini latum. Itum inglong akhei atum ke itum Assamese alam ke lake ningje pame thekthe, tok pame thekthe, latum aphan ke laso alam si itum keluchoklo pulote, osomar atum matric ke-fail ta aphai dopikji pu latum chini. Kecharli atum paphi hup pu chini. Actually abangke labangso language atum nang-impose abangke lahelo. Itum aphan education ahinat kepaphi hupji aphansi lake Assam sorkar lake thekthuli atum kam keklem. Lasi laso ajoine si pini itum dak Chief Minister ahin lo itum dak isi peacefully itum isi demonstration ason lo itum chepaklangdunlo. Itum ke Assamese alamthe ke itum aphan nangpi nangne. Itum aphrang pen la Ingraji alam, Roman script abangsi pidover nangji pu abangsi pini dak chesonglo.